بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан рецӀел босизе мустахӀикъав чиясе, гьединго рогьо баялъул хӀад кьабизе мустахӀикъав, ай рекъарав чиясе рецӀел боси тӀобазабизе рес кьелин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана Аллагьасе гӀоло гьабулеб нугӀлъиялъухъ гӀенеккулин абун, хӀажат ккеялда аскӀоб гьелде, ай Аллагьасе гӀоло гьабулеб нугӀлъиялде. Цинги кӀиго чияс нугӀлъи гьабунанани, пуланав чияс жиндирго лагъ тархъанин абун, яги пуланав чи пуланай чӀужугӀаданалъул вац вугин абун хахиялдасан, гьеб мехалъ гӀоларин абун гъоз кӀияцаго абизегӀан, гьес гьев лагълъун ккозехъин вугин абун, яги гъосие гъой хахиялъул рахъалъан жиндирго яц ячине бокьун бугин абун, гьединан абизегӀан гъозухъ гӀенеккуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана нугӀлъи къабул гьабулин абун Аллагьасе гӀасилъулев чиясдасан жиб лъугьараб тавбу гьабун хадусан гьесул жинда гъоб хвалил мехти бихьилалда цебе, гьединго бакъ тӀерхьунеб рахъалдасан бакъ баккилалда цебеги. Гьеле гьелдаса цебе гьабураб тавбу бугонани гъосул, гьединав Аллагьасе гӀасилъулев чиясул тавбу къабул гьабулин абун. Гьеб тавбуги бугин абун нехеца цӀалана Аллагьасе гьабураб гӀасилъиялда жив пашманлъи, гьеб гӀасилъи букӀин халабун. Амма шартӀ бугин абун нехеца цӀалана, жив вахъин бугин абун гьеб Аллагьасе гӀасилъиялдаса сразу жив гьелда хурхун ватанани, яги жив гьелде тӀаде вуссиналда даимлъун ватанани, жив гьелдаса вахъи вугин абун. Гьединго жинца къасдабиги бугин абун, жив гьеб Аллагьасе гӀасилъиялде вуссинарин абун, жинца гӀумру гьабурабгӀан заманаялъ. Гьединго инсанасда гьабураб зулмуялдаса жив вахъиналъул шартӀалдаги жив Аллагьасе гӀасилъиялдаса пашманлъи, ай тавбу гьаби бугин абун. Цинги гъос тӀобитӀилин абун закат, закаталъе мустахӀикъав чиясе, ай тавбу гьабулев чияс. Гьединго жинца хӀалица бахъараб жо жиндихъ нахъе хутӀун батанани, гьеб тӀаде буссинабилин абун хун батанани, гьелъул бакӀалда хисун гъолъие рекъарав чиясухъе тӀаде буссинабилин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويمكن مستحق القواد وحد القذف من الاستيفاء أو يبرئه منه المستحق. Гъов тавбу гьабулев чияс жинца рес кьелила, жинца чи чӀван ватананани, жиндасан рецӀел босизе рекъарав мустахӀикъав чиясе, гьединго жинца зинаялдалъун рогьо бан батанани, хӀад кьабиялъе рекъарав чиясе гьеб тӀобазабиялдасан рес кьелила жинца. Гъос абилила, гъосда аскӀовги вачӀун, дун вугила гьединав чи, дуца жиндир ирс босулев чи чӀварав, яги дун вугила гьединав чи дуда рогьо баравин абун, дида гьеб кӀиябго тӀадабги бугин абун, ай рецӀел босизе кьезе, гьединго рогьо баялъул хӀад кьабизе рес кьезе тӀадаб бугин абун, цинги дуе бокьанани дуца тӀобазабе, дуе бокьанани тӀаса лъугьайин абун, гьединан абилила гъос. Гъос гъов бокьани вацӀцӀад гьавила, рецӀел босизе рекъарав чияс яги гъов рогьо баялъул хӀад кьабизе рекъарав чияс гъов вацӀцӀад гьавила, яги гъос рецӀел босилаха, тӀобазабила. للخبر الصحيح: من كانت لأخيه عنده مظلمة في عرض أو مال فليستحله اليوم قبل ألا يكون دينار ولا درهم. Тавбу гьабулев чи щай гъоб инсанасда зулму гьабиялдаса вахъине кколеб? Щайгурелъул аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Щив чи вугонигин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир диналъул вацасе жинда аскӀоб зулму гьаби бугеб. Зулму гьабун щив чи вугониги, жинца жиндир диналъул вацасда, гъосул къартӀалъулъ букӀа, гъосул боцӀиялъулъ букӀа, нахъасан гаргадун гъосухъа боцӀи бахъун, цинги жакъа, ай дуниялалъул рокъо гьесдасан гьеб хӀалаллъи тӀалаб гьабейин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, динарги диргьамги букӀунареб къо тӀаде бачӀиналда цебе, ай меседги гӀарацги букӀунареб къо, ахират жиб тӀаде бачӀиналда цебего, жакъаго гъосдасан гъоб хӀалаллъи тӀалаб гьабейин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. فإن كان له عمل يؤخذ منه بقدر مظلمته وإلا أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه. Цинги йила, гъоб къиямасеб къоялде гъос гъоб тананани, тӀаса лъугьин гьавичӀогун, хӀалаллъи тӀалаб гьабичӀогун, жиндир диналъ вацасдасан гьабураб зулмуялдасан, цинги къиямасеб къоялъ гъосие батанани лъикӀаб гӀамал, гъоб лъикӀаб гӀамалалдасан гъос гьабураб зулмуялъул къадар босулел, жинда зулму гьабурав чиясе кьолила, асул гъоб лъикӀаб гӀамал гъосие кьолила. Гьединан гьечӀонанийила, ай, гъосул лъикӀаб гӀамал гьечӀонанийин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосул, ай, жинда зулму гьабурав гъолъул бетӀергьанасул квешлъиялдасан босулила, квешаб гӀамал гъосул босулила, цинги ав жинца зулму гьабурав чиясде тӀаде рехулила, ай, гъосда баччизабулила гъоб. Гьелъ жакъа къоялъ вообщего гӀадамазда гьоркьоре рахъине хӀал гьечӀогун буго, нахъасан гаргадулел рукӀун нилъ цоцадасан. Дуниялалъул рокъо нехеца тӀаса лъугьин гьаричӀони нилъ цоцадаса, гьаб хӀадисалда рекъон нехер лъикӀаб гӀамал кьолеб буго гъосие, лъикӀаб гӀамал нехер батичӀонани, гъосул квешаб гӀамал нехеда баччизабулел. Аллагьас нилъ рикӀкӀад гьареги нехеца гъибат, бугьтан, мацӀ абиялдаса, цогидав чиясда зулму гьабиялдасаги. وشمل العمل الصوم كما صرح به حديث مسلم خلافا لمن استثناه. Гъоб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда жаниб нехеца жиб цӀалараб лъикӀаб гӀамал гъосие батананани абун. Гьеле гьеб лъикӀаб гӀамал абураб жоялъ щай гьабунила кӀалалдаги, ай кӀалалъул кири гъосул босулила, цинги жинда зулму гьабурав чиясе кьолила, дуниялалъул рокъо ас гъов тӀаса лъугьинавун гьечӀонани. Гьединан щай гьабунила лъикӀаб гӀамалалъ кӀалалдаги, гьединан щай гьабунин абун баян гьабураб гӀадинан имам Муслимица бицараб хӀадисалъ. Амма гьев гӀалимчиясул гӀаксалдайила жинца гьеб кӀал гъорлъа бахъарав, гьес абулеб буго, гъоб кӀалалъул кири кьоларин абун къиямасеб къоялъ жинда зулму гьабурав чиясе. فإذا تعذر رد الظلامة على المالك أو وارثه سلمها لقاض ثقة. Цинги гъов тавбу гьабулев чиясе гӀузру лъананани, бажаричӀонани гъосда жинца зулму гьабун бахъараб жо, гъов жинда зулму гьабурав, ай гъолъул бетӀергьанасухъе тӀаде буссинабизе, яги гъосул ирс босулев чиясухъе тӀаде буссинабизе гъосие гӀузру лъанананийила, гъос гъоб зулму гьабун, хӀалабун бахъараб жо божи бугев дибирасухъе кьелила. فإن تعذر صرفها فيما شاء من المصالح عند انقطاع خبره بنية الغرم له إذا وجده. Цинги гъосие гӀузру лъананани, божи бугев дибир валагьизе, гьечӀо гъодинав божи бугев дибир. Гьебмехалъ щиб гьабилеб? Гъос гъоб зулму гьабун бахъараб жо, гъоб буссинабилила маслахӀаталдасан лъикӀаб рахъалде, жиндие бокьараб рахъалде. Гъов чиясул хабар къотӀиялда аскӀоб, гъосие гъоб бецӀизе абун ниятги гьабун жинда гъов ватараб мехалъ. Жинда гъов ватараб мехалъ, гъов боцӀиялъул бетӀергьан жинца зулму гьабун хӀалабун бахъараб, гъос гъоб лъикӀаб рахъалде буссинабилила бецӀизе абун ниятги гьабун. فإن أعسر عزم على الأداء إذا أيسر. Гьанже гъов мискинав вугонанани, ай жинца зулму гьабун жо босарав чи, гъов мискинав вугонанани, гъос къасд гьабилила жив бечелъараб мехалъ, жиндие рес рекъараб мехалъ, жинца гъов тӀаде буссинабизе абун, ай жинца зулму гьабун босараб жо тӀобитӀизе абун къасд гьабилила гъос. فإن مات قبله انقطع الطلب عنه في الآخرة إن لم يعص بالتزامه. Цингийила Дов жинца зулму абун жо бахъарав чи, гъов жив хвананани, гъодинан мискинго вукӀун вугеб хӀалалъ, гъоб тӀубалалда цебе, ай жив бечехьизеги бечехьун, рес рекъезги рекъон, гъоб жинца зулму абун бахъараб жо тӀобитӀилалда цеве жив мискинго хвананани, ахираталда гъосдасан гъоб тӀалабаби тӀаса кколила, къотӀун кколила. Гъос гъоб тӀаде босиялдалъун жиндаго тӀаде гъов Аллагьасе гӀасилъулев гьечӀонани. Гъоб зулму абун хӀалабун бахъана, бахъараб жоялдалъун гъов Аллагьасе гӀасилъулев вуго кин? Гъос гъоб босулеб буго жинца гъолдалъун чагъир гьекъезе абун, яги зина абизе абун гъоб боцӀиялдалъун. Гьеб мехалъ гъосдаса гъоб тӀалабаби ахираталда тӀаса кколищха кколарила. فالمرجو من فضل الله الواسع تعويض المستحق. Цинги ила Аллагьасул гӀатӀидаб цӀоб гурхӀелалдасан хьул бугила гъов жинда зулму гьабун бахъараб жо гъосие хисун кьелин абун ахираталда. Ай гьав чи, жинца зулму гьабун жо бахъарав, жинца къасдги гьабурав, жинде рес рекъараб мехалъ, жинца тӀобитӀизе абун, гъов жив рес рекъелалда цеве гъов хвананани, хьул бугила Аллагьасде, Аллагьасул гӀатӀидаб цӀобалдасан Аллагьас гъосие, ай, жиндихъе гъов зулму гьабун бахъараб жо нахъе кьезе кколев, гъолъие рекъарав чиясе Аллагьас хисун кьелин абун, гъолъул бакӀалда цогидаб жо. ويشترط أيضا في صحة التوبة عن إخراج صلاة أو صوم عن وقتهما قضاؤهما وإن كثر. Гьединго шартӀ буго, тавбу бегьизе ккананани, как бахъун батанани, гьединго кӀалги бахъун батанани, жиб кӀиялъулго гӀуждасан. Дица какил гӀужалдаса как бахъизе абун батанани, гьединго кӀал ккочӀогунги тананани, гьеб мехалъ дир тавбу бегьизе ккананани, дица гъоб кӀалги гъоб какги бецӀизе кколела кигӀан гӀемерал гъо ругонанигицин. وعن القذف أن يقول القاذف قذفي باطل وأنا نادم عليه ولا أعود إليه. Гьанже цо чиясда дица зиначи абун рогьо бан батананани, гьелдаса тавбу аби дир бегьизе кканани, рогьо барав дица абилила, гьеб шартӀ буго. Дица бараб рогьо батӀулаб буго, дун гьелда пашманлъизеги пашманлъана абун, гьелде дун тӀадеги вуссинарин абун. وعن الغيبة أن يستحلها من المغتاب إن بلغته ولم يتعذر بموت أو غيبة طويلة. Гьанже гъибат гьабун букӀун батанани дица цо чиясда нахъасан, гьанже гъолдаса тавбу гьаби дир бегьизе ккананани шартӀ буго, гъоб хӀалаллъи тӀалаб гьаби дица гъов чиясдасан, жиндасан гъибат гьабурав чиясдасан, гъосухъе гъоб гъибат гьабунин абун хабар щвананани. Гьединго гъов хвеялдалъун хӀалаллъи тӀалаб гьабизеги гӀузру лъичӀонанани, гьеб мехалъ гъосдасан хӀалаллъи тӀалаб гьабизе ккола. Гьединго гӀузру лъичӀонани гъосдасан хӀалаллъи тӀалаб гьабизе, халатаб манзилалъ гъов рикӀкӀад иналдалъун гьединан гӀузру гьечӀонанани, гъосдасан гъоб хӀалаллъи тӀалаб гьабизе ккола гъибаталдаса тавбу дир бегьизе ккананани. وإلا كفى الندم والاستغفار له كالحاسد. Гьединан гьечӀонанийила, ай, жинда нахъасан гъибат гьабурав чиясухъе гъибат гьабунин абун хабар щвечӀонанани, яги гъосдасан гъоб гӀузру лъананани хӀалаллъи тӀалаб гьабизе, гьеб мехалъ гӀолила пашманлъанани тавбу гьабулаго, гьединго гъов жиндасан гъибат гьабурав чиясе мунагьал чурин абун тӀалаб гьабунани гьелъ гӀи гьабулила. Гъов хӀасад гьабулев чияс тавбу гьабулаго жив пашманлъананиги, гъов жиндасан хӀасад гьабурав чиясе мунагьал чури тӀалаб гьабунани гӀолеб гӀадинан. ХӀасад гьаби кколаха цо чиясе кьураб нигӀмат тӀаса ине бокьи, ракӀчӀегӀерлъи. Гьединан гъосие гьелъ гӀи гьабулеб гӀадинан пашманлъиялъги, жиндасан хӀасад гьабурав чиясе мунагьал чурейин абун тӀалаб гьабунани гьелъ гӀи гьабулеб гӀадинан. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀуни гьабизе, зулму гьабиялдасан Аллагьас нехее гьелдаса цӀуни гьабизе кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.